Ilitsersuuteqartarfimmut tikippugut. Sermersuup tungaanut pisunniartut tikittut. Inuit pingasut maajip ulluisa pingajuanni Kangianukarniartut tappavanngaanniillu Kapisiliinukarniartut. Kilaarsarfimmi sila allanngorarpoq. Ullumi ulloq maajip pingajuat. Ippassaq iterpugut maani Kilaarsarfimmi nuna apikkalaarsimalluni pueqqulaartoq. Ullaaq itileriallaratta seqinnarissuaq alianaak nunarsuaq soorlu aasaannallertoq. Tassa maannakkut aallariartulerpugut Kuussuannguamut. Ullaarmiit makeriarluta piareersarluta tassa kujammut sariartulerpugut. Tassa Kilaarsarfimmi qaqigatta Umiiviarsuup qulinnguani pivugut. Aajuku atinnguatsinni Umiiviarsuup naggersimannga. Taava aajuku innarsuaq. Aajuna naajakkuugat tassa ilummut. Tamanna Umiiviarsuup naggersimannga aamma qaangatungarsuaq tassa tamanna sinerlugu tappikunga pulammaakkiartussuugut. Aajuna kujatinnguatsinni pertornga. Tassa uiariaata qaqqanngua. Naqinninngua aajuna. Tassa tassuuna ingerlaartarpugut aamma illuatungaatigut saqqaatigut uiariaqarpoq. Takanna aterteraanni tassa Kuussuannguamut pisariaqarpoq. Tassa taanna Kuussuannguaq immikkoorluinnaq taanna oqaluttuassartaqarami, qanga kuuttorsuusimagaluarluni kangianiittoq sermimik tasersuaq immertartoq imaarnikuugami tassa Kuussuannguamullu taanna kuunnera kuukkunnaarluni illuatungersuani kuulernikuuvoq. Taamaalilluni Kuussuannguaq kuuppiarunnaarluni qaqqat saneraaniit immiinnalernikuuaat kuukillerujussuarsillugu. Immikkullu taanna tikikkutsigu oqaluttuarumaarparput. Qooqortarsuarmut pigamik taassuma aallartiffiani orpinnik iipilissanillu ikkussuipput. Neriuutigalugu siunissami inunnik nuannaarutaanissaat. Nuannaassallutik. Tassa aajuku korippun televisiusinnguit. Tassa taakkunnguit aamma naajumaarput. Tassa uanga akiuullutik qanoq piumaarnerput. Maannakkut tassa Kuussuannguup naqinnerata siulliup manissinerani. Aakannaralaannguaq akua. Tassa qimmulaaginnarlugu tupertorpugut maannakkut. Tassa ila ukiorpaalussuit kaajallattarparput. Kapisilinniit aamma aallaavilerlutik meeqqallu ilagalugu allallu aamma misissuisut peqatigalugit uanga naajakuuata qinnguaninngaanniit. Ila 15-it 18-it missaaniissapput. Tassa 20 tungaanut ingerlaassapput. Ukiorpaalussuarni. Taavalu aamma illuatungaat, avannaatungaani kangiani aamma silammut aamma. Naak ukioq manna tassa pissusissamissaq taamatut kuukkunnaaramili ilutsini taanna najummivaa. Tassa kuunnera allanngunngilaq. Kuuerukkamili tassa kuunni taanna attatiinnarpaa qaqqaninngaanniit saneraaniillu, saqqaaniillu, alannguaniillu immerpaat allaminaami. Tassa taakku imaarpata tassa taamatut naak kuuerutiimeqqorujussuassaaq. Soorlu ullaatungaa ualimut ikaaripput imaasitsiaannaq. Tassa pissusissamisoorpoq maajip aallaqqaataani qangatut ukioq manna sila ippoq. Massuma aamma silaa aasarsimaneralu tassa taama ippoq. Maajip aallaqqaataani soorlu aallaraangat kitaa aputilissua tamaanga pisarpugut maajip aallartittoq Kilaassarfimmiillu tassa kangimut aallartut. Maanna kangia. Kangiatungaa tamanna aputeqarnerusarpoq avannamut saariarnera. Innitsallu tungaanut tamaanga tummaarluta tasersuakkut kangersuakkut kujammut innarsuakkut tungaanut saqqarsuakkut tamakku. aqaguani unnuiffimminni timaaliarput Qooqortarsuup qinnguaniittumut unnuiffissaminnut. Maannakkut unnukkut qulingiluaqeqqata missaaniippoq. Kuussuannguup kangimut kiluata eqqaaniippugut. Tappava nakkaasorsuaq. Kuussuannguup nakkaavia ersippoq. Aqagu tappavuna majugissaagut. Ullaaq qanoruna silagikkami aamma unnuk manna silagissorsuup allaaqqilluni. Pisuffigalugu nuanneqaaq. Atinnguatsinniippoq Kuussuannguaq. Kuerutiliivissoq. Tappavani timaaniittoq tasersuaq imaarsimagami. Ilakka tupermi innakaareerput qasutaavilluta maanga pigatta. Sila nuannersorsuaq. Angallavigalugu nuanni. Ullumi maajip ulluisa qassinga, ullumi maajip ullumi qassingaat? Tassa tupermi ilakka oqarpallapput ullumi maajip ulluisa sisamarivaat. Aqagu maani uninngaqqaassaagut, taava aqaguagu aatsaat pavunga ingerlaqqissaagut. Ullaaq manna allaaqqik seqinnerik. Maajip ulluisa arfernganni tallimanngornermi. Nalunaaqutaq arfineq-marluk missaanniippoq. Qoororsuup Kuussuannguup kangimut kiluaniippugut. Tappava kilua. Tappava nakkaasorsuaq. Ullaakkorsioriarluta, eqeersariarluta tappanna qaqiartulerparput. Sila nuannersorsuaq. Unnuk manna sinikkatta qiiarujussuarpugut. Suli pueqqulaartarami. Kisianni pisuleraangatta kiatsittarami ajunngilaq. Allamik oqarfiunngilaq. Sammiuakkatit qatsutilerlugit. Aasaatilerpatit aallaannaqigit. Nammattakka oqimaak majuarlugu. Tamannarsuaq aajuna. Aamanna tamanna tassa tasinngortarasaartorsuulluni pisaraluarpoq siullermik tamaanaaqqaartaleratta. Tassuuna qaqinneq ajoratta ugguuna qooruatigut. Samuuna kippasinnikkut qaqiartortaratta, qanoruna portunersannguit tamaana tulleriillutik maninnersarasaartut qummut qaqiartorusaartaratta tamaana avannaata tungaatigut. Maanna qaqiartorneq ajoratta. Tassa aatsaat kuuerummat ikaartaqattaarsinnaanngoratsigu aatsaat tassa tamaani qaqisalersuaq. Aamannarsuaq ersippoq. Tassa imaavilluni imaarnikuuvoq maannakkut. Aajunaralaaralaarsuaq uani kujatinnguatsinniippoq nakkaasorsuaq. Tassa mannarsuaq tamarmi tassa tamarmik kuujusaraluarpoq. Taserasaartorsuulluni. Kisianni tassa paqqernera kingorna tassa imaalinnikuuvoq. Naamik immeqqingaarneq ajorpaa. Tassa taakku tasinngortartai aajuku kingulliit. Tassa illuatungaani ikaaqattaarusukkaanni maannakkut. Tamassa. Aamma aasap nunaanni pisuttuarneq oqimaatsortaqartarpoq. Kiakkiornartoqartarpoq. Nakkaanersuaq qaqeqaaq. Kiak. Seqineq tarrilaariarmat illartiiviallakkami iluaq. Aamma. Tassami. Ajakuersippoq. Aamanna. Kuussuannguaq tasamunga immukuuttoq. Takullugu nuann. Tassa maannakkut nakkaasuata qulinnguaniippugut. Akanna nakkaasua. Taava aajuna kuunnera tassa qanga kuuffissua aajuna. Aana tasinngua ersiaqqalaarpoq tassa tassuuna nakkaavilluni aallartippoq kuu aallaavia takanunga Kuussuannguamut. Aajuku ungalliit isigisagut tassa taakku pavannga aana aapanna nunattaaq tappava. Kujalliup aana. Kujamik isigisarput. Aana sermitaata Kangaasersuup sermitaata takanunga ilarsua aana ersiaqqalaarpoq. Aajuna sermivissuani tassa itivikkaangamik nunataaqqamut akunneriarluta tassa tassuuna aqqartarpoq. Taava tamarmik kuussuugami pikuuna. Aajuna Kangaasersuup sermiata tungaanut qorlortorsuulluni kuussuaqarami. Aapinnga aamma kangisinnerulluni sermip tungaanut iluliumaninnguaq tamanna qoorortarasaa tassa kuussuata aappaa. Tassa taanna tasersuaq pikunga periaruttoq suli ersarinnerulissaaq qulaani assiliumaarpoq. Tassa aapakkut killersui. Tassa taama imartutigigaluarpoq pikunga tamavimmik Nuup illoqarfia tamakkerlugu. Tassa taama imaqartiginikuugaluarpoq. Ugguunalu tatinnguakkut tassa aallaaveqarluni takanunga Naajakuuan, imaattumut. Kuussuannguamut nakkakaagaluarpoq taamani. Maannakkut nunguinnikuuvugut. Uumasunnguit isiginnaarlugit, naasunnguit naaffissaqanngitsuusarsuarmik naasimasunngui sapiingaarlutik aamma Sikkerartunnguit. Inuuneq aamma taamaattutut ittarmi ilaa soorlu qasusimalluni. Taavalu aamma angalaarnermi tassa taakkua aamma nukittorsaataasaramik suna tamarmi ilinniarfiugami. Ullaap tungaa aallaratta seqinnarikkami. Maannakkut ualiaq Sinnattut Nunaannut tikikkatta qulisimalerpoq seqinnerunnaarluni. Maannakkut kangimut kujammukanneq isikkivia. Taqqava sermersuaq ersiarpoq. Maani tuttorpaalussuaqarpoq. Aamma maani unnuigallassaagut aqagu ingerlaqqinngitsinni. Sinnattut Nunaanni unnuereeramik kangimmukaarunnaarlutik avannamut ingerlaarnialerput. Aqqutaani tasersuaqarpoq oqaluttuassartalimmik. Kuussuannguami ujarukkatta ujariaatigut eqqaavara tassa oqaluttuassaaq aamanna. Una tasersuaq. Tassa takanunga Kuussuannguamut kuutsitsisuugaluaq. Aana tassa talorsua. Qanga 80-ikkut 90-ikkut nalaani uani aana qeqertaasartaa una portunersannguaq. Tassa qeqertaasartarinikuuaa tassuuna killingerluni sermilissuugaluarami portusoorsuarmik. Taannalu tasi tassunga uukkaasuulluni. Tassa taava uagut aalajangerparput Nansenik itivikkami Isvandimik taasimagamikku. Taava uagut oqarpugut nunami, imaat aqqanik aalajangiisartunut qinnuteqarpugut taanna taseq atserusullugu uukkaasaq tasia. Tassa taanna sermitarsuaq nunguilluni pikunga pivoq. Aajuna unarsua kivillugu aasarpanaa immaqa ukiut qassikkattannguit qaangiuppata Tassuuna kuuttorsuussaa tassa takanunga Kangiata Nunaata Sermianut. Aapikkut nunataaqqat tassa saqqummernikut qanga nuisaqqalaaginnartut. Aapikkut aamma kangisinnerullutik nunataarsuutit maani aajuku aamma nunatat nutaat saqqummerartut. Sermit aattupilupilussuugami tassa tamaani. Tassa una imaartartorsuaq Nuup illoqarfia tamaat ulikkaavillugu aamma manna killingusarsuaq tassa ima qaleriissitaartorsuarnik aqqusiniisarsuarnik tassa qanga erngup killeqarfigisimasaa. Tassa maannakkut una ukiut qassikatannguit. Tassa aasarpanaasaq ugguuna kuuttorsuussaaq. Tassa takananngaanniit qaqigaangatta. Tassa avannamut aallartarpugut. Tassa aqqussua aana. Tamaani mooreerneratigut avannamut Kapisillip tungaanut ingerlaartarpugut. Tassami avannamut ingerlaalerput Kangiata Nunaata Sermia sinerlugu. Ima isorartorsuup pisuffipput. Ima ullormiit ullormut nikiffii apeqqutaanngisaannarput aalajangersimaqqissaartumik. Sila uniffigineqartarpoq. Naalagaaffiginnginnatsigu. Aamma uagut nammineerluta pisunnitsinni nukiit pilersittarpagut nammineq uagut immaqa qilanaarsimalluta. Taakkua ornittakkagut, naluneq ajorpagut isorartorsuuvoq, aamma imaannaanngitsorsuuvoq kisianni ajornartutut uanga nalilerusunngilara. Aqqutaa qaarsortarisaartarpoq ilarujussualu mooreernikkoorfissaalluni. Ajorata apuuttuarpugut, atukkagut ullormiit ullormut allaajuaannarput. Aamma inuuneq ataasiinnarsuunngilaq. Aamma nunarsuarput aamma ornitarput piffimmiit piffimmut aamma qummukajaa ammukajaa taakkua. Siumuinnaq, uiarternerit, avammut kimmut sangunerit, nillertinnerit, sialuit, nittaallat. Mooreerneq tassaagami qangarsuaq sermersuup qatsinnerugallarami nuna ajattugaa. Mooreernerit qaavisigoorluni ingerlalluarnaqimmat uku pisuttut tamaanaqqupput. Taamaaliorneq nikilertortitsisaqaaq. Tassa taakkua angalasarninni uanga tunngatillugu nuannaarutiginerpaasartakkakka tassa taakku ulluinnarni maani ukiorsuaq sulereerluni taava upernalernerani aasap aallartinnerani tassa taakku angalasarnerit. Taava aamma Nuuk qimalaarlugu tassami illoqarfik. Allatut taanna inuuneqarneq pingaarutilerujussuartut uanga nalilertarpara. Pisuttuarnermi, pisunnermi, nammineq eqqarsaatit salittutut ittaramik. Unnukkut aqqaneq qaangilaaraa innitsiviit alannguanni tapertuinnaqaagut. Ullumi aqqaneq qeqqata missaani Sinnattut Nunaanni aallarluta. Taava unnukkaat tamaanga apuuteqaagut. Aqqutaa ajunngivippoq, nuanniivippoq, aqqutigippoq. Kisianni qasukujuusapput. Kisianni aamma ajunngilaq, nuannerpoq. Aqagu ullaakkut Kapisillip tungaanut ingerlasussanngorpugut. Unnuereeramik ullup ilarsuani tuperfimmik eqqaani angalapput. Sermip iigartartuata nalaani sikutoqqami puiserpassuaqarpoq uuttunik. Puiseqarfik qulaanit malunnanngivippoq. Aatsaallu sissaliaraanni puiseqarnera paasinarsisarluni. Sermip uukkaasup sermitarsuit sissamut ajattorpai. Nunami ilaatigut ujaqqat manissuinnaapput. Tamannalu sermersuup qanoq naqitsisinnaatigineranut eqqaasitsivoq. Maannakkut qimalikkagut aajuku, akullersuaq aana, nunataarsuk. Sermiap nakkaasua aana. Tassa tassuuna qaqivugut maannakkut. Aajuku innitsiviit. Avannatsinni. Aapikkut kujatinnguatsinni aamma kasiit. Takananngaanniit tassa unnuukkaatigullu qaqiartorpugut tamaanga. Qaqqippugut taava aajuna tasersuaq, tummaarlugu tasersuaq. Tassami kititsinni tassa nipaatsut aana portornga. Qanoq ateqannginnerpoq taanna nipaatsut qulinnguaniittut. Aasakkut kititsinniit tassa amerallap. Itillillu aviffianiit qaqqarsuit takakku nukappiaq. Alianaatsorsuarmik tassa pivugut. Tummerallu tasiata timinnguaniippugut. Ippassaq anorasuaqattaarami kujasimmi maannakkut avannamut saassimagami. Ingerlalluariarutut unnugu kapisinik apuutissagatta aqqutaani kuannikasi illunnguaq aqqusaaqqaassavarput. Aallarutta tummerallu tasersuaq sineqqaarlugu. Immaqa nalunaaqutaq akunneri 12 ingerlareerluta kapisinimmut apuutissaagut. Aqqutaa apeqqutaassaaq. Ullaaq aallaratta tummerallu tasiata kiluaninngaanniit taava ualikkut kuannikasi illuaraanut. Taama taaguuteqarpa ilaa? Suu. Suu. Tamaanga apuukkatta manna illuarannguaq ukiorpassuarni. Aana kusertuinnaavoq qalianinngaanniit taqqama sialuk. Kapisinukaqqissanerluta eqqarsarsuataarpugut massakkut. Qanoq iliussanerluta. Aallassaagut. Manna illuaraq tassa nunguuippoq, uukkaatungajaliuippoq. Torersarneqarsimanani qimanneqartarsimagami maanga iserluni. Torersaraat iserfigalugu nuannerunaruttortoq ilarsuisa qimaannartaramikku ajoraluartumik. Kisianni ingerlaqqilinnguatsiarpugut. Qattumut. Taava unnugu kapisilinut. Ilaa. Taamaappoq.